Vidzẽ ke mi le do gbe ɖa. Gake me ke wole do gbe ɖa wole gblɔ bena vidzidɔ yiwo kekem ku la bo ne agbe ne ge ɖe woame fifi dzẽa, nya ka nye nyi ko te ŋu akɔa? Ye ŋkpɔ bena mu xɔ ka tutu ƒodo nye me le eblu, aŋɔ nye me kekeŋ le eblu. Ke wodim kpa nya nye ŋɖo asi anyi kpɔ gbeɖegbeɖe o. Vɔa nye ŋɖo asi anyi kpɔ gbeɖegbeɖe o. Vɔa ƒea me ava fin d'année a míɔ mí da wɔ mariage vɔa enu ke nyi souci nye wa nye le fa avi gbe sia gbe be Yesu ne wɔe nam. Fifi dze ke wole gblɔ be ke mu yi kɔdzia to analyse wo me keke ma wo be vidzidɔ nya be ŋ lolo. Ke ŋ lolo aɖe est ce que nya ma te fɔn fu ma ye ke wole gblɔ be vidzidɔ ne gbɔ agbe fifi dzea ƒodo nye me le blu ele blu ele blu ye ŋ xɔ ka tutu ye ŋ va fiye. Ke ŋgbe ŋva se fi dze bo le gblɔ be na nene wo be nyɔnu ɖe ŋɖo asi anyi kpɔ gbeɖe gbeɖe o enɔ srɔ̃ ƒe kaka dzi zã mu dzi vi o ke Mawu be amea va do gbe ɖa ku wa bo kpɔ dɔ ya ŋtsã ka ɖe dzi mu xɔse be na Yesu wɔ ŋtsã tɔ nya nam vɔ. Amen. Ne ma se gɔmea, ke wo dzi o, ke wo va ɖo tugbedze mea, o ŋɖo asi anyi kpɔ. Ao, nye ŋɖoe kpɔ gbeɖe gbeɖe. Efiɔ be enuwo kpakpɔtɔ le alo? Et la sœur dit que depuis sa naissance, lorsqu'elle a un peu grandi, ou bien depuis sa naissance jusqu'à présent, elle n'a jamais eu de menstruation, elle ne connaît pas ce qu'on appelle règle chez la femme. Et elle dit, bientôt même avant la fin de cette année, elle va se marier. Et son souci majeur, elle est venue simplement ici pour prier afin que le Seigneur puisse la guérir de cette maladie et qu'elle puisse commencer par avoir les menstruations. Tout à l'heure dans la prière, l'homme de Dieu était en train de dire qu'il y a certaines femmes, leurs utérus sont infertiles. Elle dit dans cet état de maladie, lorsqu'elle est allée à l'hôpital, les médecins l'ont dit que son utérus n'était pas tellement gros, qu'elle aurait beaucoup de difficultés à pouvoir concevoir et enfanter. Mais tout à l'heure dans la prière, lorsque l'homme de Dieu était en train de dire que le Seigneur est en train de vivifier les utérus, elle a constaté une agitation au niveau de son bas-ventre. Et dans cette prière, elle a reçu la délivrance et elle est tombée. Et lorsqu'elle s'est relevée, elle a constaté un changement au niveau de son bas-ventre. Et lorsque l'homme de Dieu a rendu témoignage concernant cette femme aussi qui n'a jamais connu les menstrues jusqu'à son mariage, et 10 ans après, le Seigneur a accompli le miracle dans sa vie ici, elle est certainement convaincue que le Seigneur qui a débuté cette œuvre dans sa vie le fera jusqu'à la fin pour la gloire de son nom. Amen. Ƒo asi kpe na Yesu ɖe ebe agbe ta. Acclame Jésus pour la vie de la sœur. Yesu la wɔe. Jésus le fera. Ela ɖe srɔ̃, ela fɔ fu la dzi vi. Tu te marieras, tu concevras et tu enfanteras. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Ko dzima, nye mekpɔna nu. Ŋkpɔna nu. Eye wova wɔ dɔ nam. Ke wowɔ dɔ nam a, wowɔ dɔ nam kpɔ ame evea kpata. Eye wobe ɖeka ŋgba gbegbɔgbɔ ŋgba le eme akpɔ nu nam o. Eve gɔ̃ koe la kpɔ nu nam. Vɔa mle kɔ nam nyuie ɖe o. Ke wogblɔ nene tsã, ŋkuvia ame evea wa, womle kpɔ nu. Womle kpɔ nu nam nyuie ɖe o. Eye ke mi gbatrɔ le kɔdzia, wobe woagbatrɔ dɔ nam zi ve gɔ̃a. Eye be ao, fi ka Mawu nye le ye wobe woagbatrɔ dɔ nam zi ve gɔ̃a ye maxɔ nam o. Eye ame woto na mi bena míava to dzi. Eye meva, mele gbe dom ɖa. Ke Mawu be ame sia ami na le dzi ha fifi bena magblɔ nye nyawo na Yesua. Eye mle kpɔ bena aɖatsi le hlẽ le ŋkume nam. Enuɖewo le to le ŋkuvi me nam. Amen. Hallelujah. Esɔa. Hallelujah. Amen. Ŋsɔ tsake meva. Ao. Ŋkpɔ bena nu ɖe ge ɖe ŋku dzi nam. Ao ɖasi. Fifia ke ye nua le ge ɖe ŋku dzi na wo nenea ɖe. Fifia nu ke va dzɔ. Ke nua Fifi dze ke mi le dzi ha ye wokpɔ nuawo ge ɖe ŋku dzi na wo ke aɖe. mi le dzi ha ye ŋkpɔ bena enua ele to le ŋkuvi dzi nam a. Ke Mawu be amea bena míado míaƒe dɔlélewo kpɔa. Tsã ne mu wɔ alekea, nye ŋkpɔna lɔ nyo. Wo ŋutɔ mate ŋu kpɔ asi o. Awo. Mía be alɔwo le tsã o. Vɔ fifia ne mu sɔ ŋku ya ɖeke mu wɔ alekea, makpɔ be mu wɔ asi leke. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Efiɔ bena fifi fifia ko dzi wa ŋkpɔ nu kpɔ ŋkuvi wa ame eveawo kekem keŋgbe ye wova yi kɔdzi wova yi wɔ dɔ na wo vɔa wobe ɖeka la va kpɔ nu vɔ ɖeka tsã ŋgba va le kpɔ nu o. Ɖeka ya ŋkpɔna nukui ɖeka o. Wom le kpɔ tsã kura o. Vɔa fifi ke mi va do gbe ɖa. Ne kpɔ bena nua le to le ŋkuvi dzi Wokpɔ nam. be ke mi va le dzi ha. Ɛhɛn. Mais Eh, alléluia. eh, le fa ɖe atsi, Eh, wole fa ɖe atsi. Mhm. Wole dzi ha le fa ɖe atsi. Ye nuwo le to le ŋku dzi nɔ. Fifia ɖe, kpɔm ɖa. Ŋɖe kuku. Alɔvi nene ya. Ɖeka. Ɖeka. Eh. Nene ya. Ame 2. Ame 2. Nene ya. Ame 3. Ame 3. Mi ɖo to miadzo se. Écoutez, s'il vous plaît. Nene ya. Ame 4. Ame 4. Nene ya. Ame 5. Ame 5. Alléluia. Amen. Voici maintenant Docteur Jesus. Acclame le docteur Voici maintenant Jésus. Jésus Christ. Acclame Nous Jésus. sommes katatɔ. Le tout est tout puissant. Alléluia. Amen. Megblẽ bena ɖe. Je l'ai dit Ne mewɔ dɔ vɔ mele ha dzim tsa nu sia nu wɔ mi le amizɔ le gbɔgbɔa me. Ke- Egbe gbogbo yi me do ɖa mexɔ dɔ yɔ. Vɔ yi me va tɔ ha dzidzia. Ye me ye Mawu yɔ dɔe le. Me ɖe kuku mi kplɔm ɖo vɔe. Ta ebe yewo le ha dzima ye le ha dzima ye le avi fam. Be awo Yesu. Magblẽ na Yesu. Pendant que l'homme de Dieu était en train de chanter, Magblɔ nye dzi elle dit qu'elle était en train de couler les larmes. Oh, magblẽ na Yesu. Je dirai mes soucis à Jésus. Oh, Yesu. Je le dirai à Jésus pour toujours. Alléluia. Amen. Eye me ma wɔ dɔ le dadavi pe nene la na se fifi Tu o. as quel âge? 20 ans. 20 ans. Pe 20 ya. Alléluia. Amen. Hey. La sœur dit, depuis sa naissance, disons qu'elle est née aveugle. Elle n'arrivait pas à voir. Et c'est au cours d'une opération ophtalmologique qu'elle a commencé par recouvrir la vue. Et lorsqu'elle a recouvré la vue, on lui a dit qu'un œil pouvait fonctionner correctement, mais l'autre œil ne pouvait plus fonctionner. Et avec le seul œil aussi, elle dit qu'elle avait des difficultés à voir. Elle ne pouvait même pas voir ses doigts lorsqu'elle fait des mouvements avec ses doigts face à face. Dans cet état, on lui a encore prévu une opération ophtalmologique. Et c'est dans cet état qu'elle est venue dans le camp ici. Elle est venue, on était en train de prier. L'homme de Dieu, après l'exercice de son ministère, a commencé par chanter. Lorsqu'il chantait, il disait que je dirais mes soucis, je dirais mes problèmes à Jésus. Elle dit que pendant que l'homme de Dieu était en train de chanter, elle ne faisait que couler les larmes. Et pendant que les larmes coulaient, il y avait certaines choses, certains trucs qui sortaient de ses yeux. Et jusqu'à la fin du ministère de l'homme de Dieu, elle a constaté qu'elle a commencé par voir clairement. Elle dit auparavant, quand elle fait les mouvements avec ses doigts, elle ne pouvait rien voir. Mais maintenant, elle peut voir correctement les mouvements de doigts. L'homme de Dieu a décompté ses doigts et elle a donné le chiffre exact des doigts. Ce qui prouve que tout à l'heure, dans la prière, le Seigneur Jésus est descendu de façon ophtalmologique et il est venu guérir la sœur. Acclame Jésus pour la vie de la sœur. Amen. Amen. Dadavi nke Yesu wɔ na o. Yesu wɔ nu gã ɖe na. Nke be wɔ na o. Ke mu ɖe srɔ̃a, nfɔfu zi ɖeka, ehun kpe le kɔ le ŋutinye kaka ne mi wɔ échographie la be efua le. Nene ko mi le wɔ échographie ka fin de fin te be efua gblẽ yewo be klɔ ƒo dome na. Ke ŋgba remarque be efu gadze asi nye fi kɔa ehun gbatɔ toto ye ŋva to ya di. Wòtrɔ ya ke mi le do gbe ɖe kaka ke mi kpa ehun atɔ te ehun ŋgba le to. Mbe ma da akpe na ma o. Ke ehun atɔ kɔkɔ le ŋuti wa ɖe, ela nɔ ɣleti nene alo ƒe nene ya. Awo ke ŋutɔ ŋɖe srɔ̃a ma be ƒea me kpo ŋɖe srɔ̃ ya ye efututu gbã ke ŋfɔa ehun akpele kɔ kaka ye be gblẽ. Dzeve gɔ̃ ya ke ŋgba remarque nye ŋutɔ ɖɔkita me nyi ye me wɔ test ŋgba kpɔ be efu le kɔa ehun agbatɔ toto ye ŋva toa dzi. Ah, efua ye le. Ke ŋgbe ehun ale to. Gake mi do gbe ɖa fifia. Etɔ te. Ehun anɔ te. Efɔ be efua le fifi. Ya. Alléluia. Amen. La sœur dit que le Seigneur l'a fait grâce, elle s'est mariée. Et lorsqu'elle portait la première grossesse, elle avait constaté quelques mois après qu'elle avait commencé par saigner. Et malheureusement, par le biais de ce saignement, la première grossesse a coulé. Le Seigneur l'a fait grâce, elle a encore conçu, elle porte actuellement une grossesse. Et depuis l'arrivée de cette grossesse, elle a encore constaté qu'elle a commencé par saigner. Et c'est dans cet état de saignement qu'elle s'est dépêchée et elle est venue dans le camp ici. Mais tout à l'heure dans la prière, elle a constaté que le sang ou bien la perte de sang dont elle souffrait avant de venir Tout à l'heure, ça s'est arrêté. Le Seigneur l'a guéri. Le Seigneur a donc stabilisé sa grossesse. Acclame le Seigneur pour la vie de la sœur. Ye ŋutɔ dɔkta ye wònye. Elle dit qu'elle est infirmière de profession. Ye ŋutɔ wɔ ebe ŋutete. Elle a fait ce qui est possible à son niveau. Gake mekpɔ Mais ça n'a dɔ. pas marché. Dɔkta Jesus. Le docteur Jésus Eva yɔ dɔa nɛ. est venu la Ye nye guérir. dɔktawo be dɔkta. Il est le docteur des docteurs. Alléluia. Amen. Oh, amen. Dada nu ɖe kuku nu sia Yesu wɔ na wò. Yesu wɔ nu gãwo nam. Nu ke be wɔ na wò. Elabena megbɔdzɔ megbɔdzɔ mle se gbɔdzɔgbɔdzɔ le lãnye me. Ŋuti tam va fi ɖo. Le se gbɔdzɔgbɔdzɔ mle kɔndzi tsa nye mle wo solution na wo le do abui na wo le wɔ ɖe kpe va. Nye menya gbɔdzɔgbɔdzɔ ke be nyi o. Le gbɔdzɔgbɔdzɔ le lãwo me. Le lãmenye me. Wa ke mi le do gbe ɖa Wo wo be gbɔdzɔgbɔdzɔa wo ŋgba te nɔna tsite nua. Ɛ lãme la sra ala la kpɛ. Nye menya anu atike tsã va nya ke le ekpoe li. Eye ke mi le do gbe ɖa ŋkpɔ be ŋusẽ ɖe ge ɖe nye me leke ŋkpɔdzɔ nye ŋute le do gbe ɖa tsã lãme keke m sra vɔa ŋkpɔ be ŋusẽ ɖe ge ɖe nye me nye ŋutɔ ŋva le doe ɖa le doe ɖa le doe ɖa. Nya be Mawu tso ebe ŋusẽ ko de nye me evelia nyi be anɔ nye be kote ya leke ya ele ve mu nyi ƒetɔ be nya ye o vɔa ne m zi leke ya wòla kpe ku ɖe nɔnɔe me kote ya ne m zia nye ŋkpɔna ɖe kpo o. Eve nam zã ɖe kpɔ ela va dzo ela va ela va vem zã ɖe kpɔ ela va dzo nene kpo be le wɔna me wa et 3 semaines après n va ku dre be nene ŋkpɔ be eku va le anua me le Eku va le drẽ anua kuku me. nye me ɛɛ drẽ kuku nye me va m le do gbe ɖa ŋutɔ na mɔ be ŋke le funu o ŋke le vem o va nye mu yi kɔntsi o e n va ɛɛ n va ku dre be nene ŋkpɔ eku ɖe le anua me. Ɛ la ke woku dɔ ye wofɔa nyateƒe wova kpɔ kua. Ɛɛ. Ɛ ke mi va do gbe ɖa fifia. Ke mi do gbe ɖa ŋkpɔ be veve sese va ke va fia le se veve le funu va ke mi do gbe ɖa ko le gblɔ be no do ame ko eku le anua mea ŋkpɔ be nye ŋgba va le se veve voa eku ke nɔ ne me ne m zi ye me kpɔ ne ya nye ŋgba le kpɔe o. Ekua bu. Ekua bu nye ŋgba le kpɔe o. Funua dzo tsã. Eto nye ŋgba le kpɔ. Yesu Nye ŋgba le yɔ dɔa. se veve o Yesu yɔ dɔ me da akpe na Yesu. Eku wa va ɖo anɔ me nɔ fifia la nɔ ɣleti nene alo ƒe nene. Ele yi 3 ans. Eƒe tɔn ya. Ele yi 3 ans. Ke ye ekua va ɖo ame nɔ. Ekua le anɔ me nam. Gake fifia. Ebu. Ebu. Ebu nye ŋgba Yesu le yɔ se o dɔa. Yesu yɔ dɔ. Hallelujah. Amen. La maman dit qu'avant de venir dans le camp ici, elle se sentait tellement faible. Elle est allée à l'hôpital après les analyses, rien n'a été diagnostiqué comme maladie. Mais tout à l'heure, lorsqu'on était en train de prier, elle a constaté qu'une force l'a animée, une force l'a intégrée et elle s'est retrouvée comme étant bien portante. Elle dit aussi que depuis 3 ans, elle a constaté qu'il y avait une tumeur dans son sein gauche. Et elle voyait ceci de temps en temps, mais pratiquement quelque temps, elle a rêvé même qu'il y avait une tumeur là. Et effectivement, la chose s'est concrétisée. Elle souffrait encore de ce mal avant de venir. Elle dit qu'elle a traîné ce mal il y a pratiquement 3 ans. Mais tout à l'heure dans la prière, lorsque l'homme de Dieu a demandé à ce que chacun impose la main à sa maladie, elle l'a fait. Et jusqu'à la fin de la prière, elle a constaté que la tumeur a totalement disparu. Le Seigneur l'a guéri de sa maladie. Acclame Jésus pour la vie de la sœur. Ɖe kuku ke Yesu wɔ na wò. O ke hafi ma va fia evinye ɖe va fie eva gblɔ nam be le kpovea woyɔna dɔ le fi ma prostate ele défaut nam donc o placé prostate nam ça fait 15 mois donc Mi ɖe kuku mi ɖe kuku. Fi ke le ve kpe ŋgbɔ va o. O prostate le Prostate le ŋuti o. Ke ŋgbɔ va. Leke be wɔ leke be wɔ nɔ o ɖo. placé nam voa evi nam. O placé tuyau. Sonde. O placé sonde nɔ. Wɔ egba ve nɔ. Evi nam ke mi va nyi sɔ ele ve moa ke mi va le do gbe ɖa le fia ye pasteur be no sɔ asi sɔ da ɖe fi ke le vea mea ye mu gba sɔ asi sɔ da ɖe fi nu me le tante a mu gba le ve mo. Ke ye o salɔ da ɖe fi ma. Kaka o do gbe ɖa vɔa. Ye mu le le kpɔ ɖa be est-ce que ye gba le ve ma. Ye mu Ko gba le wɔ ve vɔa. ma. Ŋgba le ve o. Ekpɔtɔ o la de sɔn da na mu ye. Fifia evɔ nɔ. O la bɛ de sonde da nɔ ye. Ye elabe Yesu yɔ dɔ. Amen. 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 Voici kpe na Yesu de ba gbe ta. Acclame Jésus pour la vie du papa. Le papa dit, Edidi. Ɛ ela te ŋu wɔ ƒe nene alo ɣleti nene. Ko placé na ma ça fait 15 mois. 15 mois. Yo placé. Wa edɔ ale ŋuti o ke ŋgɔ ye wa placé sonde oui, nɔ. et 10 ans. Eyi 10 ans. Eh. Le papa dit environ 10 ans, il a commencé par souffrir du prostate. Le mal a fait que lorsqu'il est allé à l'hôpital, les médecins ont été obligés de lui placer des sondes. Et depuis 15 mois, il vit avec des sondes. Mais tout à l'heure dans la prière, lorsque l'homme de Dieu a demandé à ce que chacun place la main sur sa maladie, il a placé la main sur son sexe. Il dit, malgré les sondes, il sentait toujours des douleurs dans son bas-ventre, des douleurs au niveau de son sexe. Mais jusqu'à la fin de la prière, il a constaté que les douleurs ont totalement disparu. Il dit, après la prière ici, il va repartir chez lui et les médecins vont enlever leur sonde, ce qui veut dire que le Seigneur lui a totalement guéri de sa maladie. Acclame Jésus. Mi le kuku game ŋuti mi ma gbate xɔ ame susɔeawo esɔ ŋdi kanya gasi ɖeke pɛpɛpɛ miava kpɔ fofovi ya le ede yawo gɔme le afi ela na mi mɔ miava ɖi ɖase na mi sia gasi ɖeke miakpɔe ela ɖe mɔ na mi ne miaxɔ miabe ɖaseɖiɖi keŋ gbɔe miayi gbedodoɖa dzi Mawu ne yra mi. Amen. Gamea ŋuti mi ɖe kuku mi ŋgba bi dzo ezã do vi ɖe Le mi xɔe temps na mi est nene. un peu avancé. Nous allons recevoir le reste des témoignages demain. Me kawoe dzidzɔ ɖe Mawu wose gbedoɖaƒea be ŋkɔ. Ils ont appris de ce camp de prière Be Mawu le nukunu wɔ le afi ya. que Dieu accomplit des miracles ici. Menye numɔvie wɔna Ce n'est nukunu pas o. moi, nous, mon vie, qui accomplit ces miracles. Yesue. Mais c'est Jésus qui le fait. Mizɔ va miava tsɔ miava gbe na Yesu. Venez donner votre vie à Jésus. Mi va. Venez, s'il vous plaît. Ŋukpe manɔ eme. N'ayez pas honte. Mi tsi te miazɔ va. Levez-vous et venez Ne miava tsɔ miava gbe ana de la Yesu. afin de donner votre vie au Seigneur Jésus. Ame yiwo se be Mawu le nukunu wɔm yewo va womekpɔ trɔ dzime o. Ceux qui ont appris que Dieu se manifeste ici à travers des miracles et qui n'ont pas encore reçu Jésus, Meɖe kuku mi va xɔ Yesu. s'il vous plaît, venez recevoir le Seigneur dans votre vie. Mi ŋgawɔ ŋukpe o. N'ayez pas honte. Mi zɔ va trɔ dzime. Venez vous convertir. Ame ɖewo va afi ya. Il y a des gens qui sont venus ici. Woyina tsɔtsi yiwo me le dza yɔ yawo. Ils fréquentent ces églises que je vais citer. Meɖe kuku abe katoliki loo, Il y en a qui fréquentent l'église catholique, Céleste, l'église céleste, Aladura, Aladura, La Paix, la Paix, Ekanka, Lodge, Ekanka, Rose-Croix, Lodge, Franc-maçonnerie, Rose-Croix, la franc-maçonnerie, Bouddhisme, le bouddhisme alo Ogboni, ou la fraternité au Boni ɛhɛn, xɔse le akpɛtɛ me, ou témoin de Jéhovah alo ame aɖewo nye mɔsilemtɔwo. Ou il y en a qui sont carrément des musulmans. Meɖe kuku mi gawɔ ŋukpe o. N'ayez pas honte, s'il vous plaît. Nye mele gbɔ tsɔtsi be nya. Je ne parle pas d'une église, Mele ƒo nu ƒo tso Yesu mais je ŋuti. parle de Jésus-Christ. Ame yiwo mekpɔ xɔe o la, Ceux-là qui ne l'ont pas encore reçu, Yesu me ʋuʋu la eto vo na tsɔtsi ɖe yi. la confession de Christ diffère de la fréquentation d'une église. Menye nu vɔ̃ me ʋuʋu o. Il n'est pas question de la confession des péchés, Gake la eya nye Yesu me ʋuʋu. mais il est question de confesser Christ. Ta ame yiwo ke yina subɔsubɔ yiwo me yɔ va yi vɔ womekpɔ xɔ Yesu o la, mi ŋgawɔ ŋukpe mi tso miava. Ceux qui fréquentent ces églises que je venais de citer, n'ayez pas honte, levez-vous et venez recevoir Christ dans votre vie. Miaƒe ɖeɖekpɔkpɔ le vevie na aƒetɔ la. Votre salut est très important au Seigneur. Ame ɖewo va na gbedoɖaƒea, Il y en a qui viennent dans le camp, nukunuwo le dzi. ils cherchent rien que le miracle. Womele dzi be woatrɔ Ils dzime. ne veulent pas se convertir. Menye numɔvie wɔna Ce nukunu n'est o. pas moi ou mon vie qui accomplit les miracles. Yesu le dza wɔ nuku na mia. Jésus, celui qui vous fera les miracles, Ye mi be ye me le gbɔgbɔ be miava xɔ dzi se. je vous recommande de venir le recevoir dans votre vie. Mi va. Venez. Yesu wo konu me ku ɖo, wo ko ya nye kplɔla nye, maɖo ŋui ɖe ŋu wò ɖaasi, nye nu sia nu nye tɔwò. Yesu wo konu me ku ɖo, wo ko ya nye kplɔla nye, maɖo ŋui ɖe ŋu wò ɖaasi, nye nu sia nu nye tɔwò. Ye gbɔwò gbɔwò ko, manɔ dedie, be futɔ mega tsɔ mi o, wò mɔ dzi, mazɔ dzidzɔtɔe, ne meto viviti me hã. Amen. Amen. Mi ame yiwo va ŋkɔ le afi ya, mi kɔ miabe alɔvewo yi dzi. Vous tous qui êtes venus devant ici, levez vos deux mains. Mi ke nu miagblɔ be mexɔe se Ouvrez vos bouches et dites, je crois be Yesu Kristo que Jésus-Christ enye Mawu gbagbe la ƒe vi est le Fils du Dieu vivant. Eya va ku ɖe tanye. C'est lui qui est mort pour moi. Ye ŋkeke tɔ̃ gbe la, Et le troisième jour, Mawu fɔe ɖe tsitre Dieu l'a ressuscité tso amekukuwo dome. D'entre les morts. Eya ta tso egbea dzi la, C'est pourquoi à partir d'aujourd'hui, metsɔ ɖokuinye nɛ je me confie à lui, be masubɔe que je vais le servir le nye agbe me tous les jours ŋkekewo katã me. De ma vie. Amen. Amen. Miɖiɖi miabe asiwo. Baissez vos mains. Aƒetɔ, metsɔ wò dɔlawo de asiwò me. Seigneur, je te confie ces nouveaux convertis. Wò asi neva wo dzi. Que ta main vienne sur eux. Tame si nèɖo ɖo hafi kplɔ wo va, Ton plan pour eux avant de les amener dans le camp ici, neva me na wo. Que ce plan s'accomplisse dans leur vie. Geɖewo le wo dome wotsɔ dɔlélewo va. Plusieurs d'entre eux sont venus avec des cas de maladie. Ame aɖewo efẽ gbã, ame aɖewo vi ma dzi. Il y en a qui sont venus avec des fardeaux de dette, des fardeaux de stérilité. Ame aɖewo viwo eviwo ƒe nya. Il y en a qui sont venus avec les problèmes de leurs enfants. Il y en a qui sont venus avec les problèmes du foyer. Certains sont venus avec le chômage. Aƒetɔ, kaka woadzoa, Seigneur, jusqu'à leur départ, woava gbeme netrɔ. Que leur vie change, Woabe ŋutinya netrɔ. Que leur histoire change, Be woatɔ zu ɖaseɖiɖi. Afin qu'ils deviennent un témoignage. Amen. Amen. Miʋu ŋku miakpɔm. Ouvrez vos yeux, regardez-moi. Wole dza ŋlɔ miaƒe ŋkɔ. On va tout à l'heure écrire vos noms Ye woatsɔ womaviawo de mia si. Et on vous donnera des livrets. Woŋlɔ ɖe womaviawo dzi. Woŋlɔ Pentecôte Togo tɔ ɖe dzi. Il est écrit sur les livrets Église de Pentecôte du Togo. Ne mi dzoa, Après votre départ de ce lieu, miatsɔ va yi fiɔ pastɔwo alo kplɔlawo be yewoxɔ Yesu le afi ya. Vous allez présenter ces livrets à vos pasteurs ou à vos dirigeants comme quoi vous avez reçu Jésus dans le camp ici. Eye miatɔ zu hameviwo. Vous allez devenir des fidèles, des membres actifs de ces églises. Eye ela kpe ɖe mia ŋuti. Et cela pourrait donc vous aider. Oh, alléluia. Amen. Bena miazu hameviwo le fi ma hafi anɔ va gbedoɖaƒea. Afin que vous soyez des fidèles dans ces églises avant de continuer par venir dans le camp ici. Vɔ ne mi meva yi kpɔ Pentecôte o la, Mais si vous n'avez pas trouvé l'église de Pentecôte du Togo dans votre localité, miate yi gbɔgbɔmetsɔtsi yiwo me le yayɔ vous yawo. pourriez fréquenter ces églises spirituelles ou charismatiques que je vais citer. Miate yi Assemblée de Dieu. Vous pourriez fréquenter l'église des Assemblées de Dieu, Miate yi Deeper Life la vie profonde, apostolique. L'église apostolique, Ya miate yi baptiste, baptiste. Miate yi Pentecôte internationale, Pentecôte internationale, Pentecôte de la alo foi. Pentecôte de la foi. Gbɔgbɔmetsɔtsi nyuie ɖe afi yiwo mele zã vɛlɛ kple lifi ƒe parfum wo le oa miate yi fi ma vɔ mi gba yi lɛ vɛlɛ kple lifi ƒe parfum tɔwo gbɔ o. Mi yi Yesu ɖeka yi ko miaxɔ se nu yiwo katã le miawɔm la Yesu aɖu dzi na mi. Alors, Mawu ne ne yra mi mi yi afi ya ne woaŋlɔ miaƒe ŋkɔwo. Allez-y par ici pour vous faire enregistrer. Mi yi afi ya. Allez-y par ici. Et après votre départ de ce lieu, vous n'allez pas fréquenter les églises dans lesquelles on utilise des bougies, de l'encens et autres. Ne les fréquentez pas. Cherchez une bonne église spirituelle, une église charismatique et fréquentez-la avant de continuer par venir dans le camp ici. Le Seigneur vous bénit. Ne miate ƒo asi kpe na Yesu ɖe ame yawo be agbeta la nyɔ ŋutɔ. Si vous pouvez acclamer le Seigneur pour la vie de ces gens, ce serait bien. Ɔ, Yesu ame yiwo ƒo asi kpe na ameawoa yra wo nam. Seigneur, ceux qui t'acclament, bénis-les-moi. Ame yiwo ƒo asi kpe na wo Yesua yra wo nam. Seigneur, ceux qui t'acclament, bénis-les-moi. Alléluia. Amen.